Chia thái anu mô tani nè mô tassa bhikkhu vetto arahato samma sambuddhassa nè mô tassa bhikkhu vetto arahato samma sambuddhassa nè mô tassa bhikkhu vetto arahato samma sambuddhassa nè matho ratanatiyassa tul preh mungkum khyom preh karuna អាត្មាភាពសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំទិសដៅចំពោះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យមានព្រះពុទ្ធរតនៈមួយព្រះធម្មរតនៈមួយនិងព្រះសង្ឃរតនៈមួយដែលជារតនៈដ៏ឧត្តមឧត្តមប្រសើរខ្ពង់ខ្ពស់លើសលោកដោយសេចក្តីគោរពព្រះថ្លា Sông Nam Asaka, Krap Thuai Bung Kum, Chumpo Patera, Nô Thera, Nevea Piko, Samane, The Kung, The Knong, Sassana, Mandol, Krup Krup Prahong. Chamran Po, Lok Acha, Kanakamaka, Pot Borisat, Macha Dam Tien, Prothin, Nia Padam Bon, Krup Rup, Krup Pran, Tang O, Jepisek, Nhom Nhiet, Krom Krusa, Nay Sop, Tang O, The Ban, រូបរួមប្រជុំសន្និបាតនៅក្នុងវរោឱកាសនេះរោគាជេវន្តរាយាចឧបានាជេឧបាទវីពុទ្ធាតិអនុភាវេណៈដោយការតាំងបတ်នមស្ការមកបណិសូមការពារបញ្ជាសនៅឧបទ្រពឧបវ័នភ័យអន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួង ដែលបាននឹងកំពុងកើតមានដល់សន្តានទឹកចិត្តទឹកប្រតិញោមញាតសាធុសពបរោះស្រីប្រុសប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នោះក៏សូមឲ្យបវាជះចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅអងអីតោបរង្គធម្មង្គទេសិសាមិដតីហំពីបាត់នមស្ការនេះទៅ តម្រូវលោកអង្គខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពដើម្បីបានឱកាសពេលវេលានិងរតនានៅព្រះធម៌មកសម្ដែងនៅក្នុងពិធីបុណ្យយក្ខិណានុពទានគម្រប់ខួប7ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះលោកតាឧបាសកខឹមម៉ាច់ ក្នុងប្រជញ្ញមេយុចិត្តសប្របីឆ្នាំដែលបានទទួលមរណភាពទៅកាលពីថ្ងៃពុទ្ធ7 9ខែមីនាឆ្នាំ2022កិច្ចកម្មវិធីបុណ្យនេះក្រោមសេចក្តីជ្រះថ្លាពីម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធាននាយកផ្ដើមបុណ្យមានលោកយោបាសិកាគង់ង៉ែតត្រូវជាភារយានៃសពលោកពេជ្រមឿនលោកមិចមឿន នឹងភារយាព្រមទាំងបុត្រជាកូននៃសពលោកម៉ិចញុងនឹងភារយាព្រមទាំងបុត្រជាកូននៃសពលោកស្រីម៉ិចអែបនឹងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រជាកូនត្រូវជាក្មួយនៃសព លោកមិចហនិងភារយាព្រមទាំងបត្រូវជាកូននៃសពលោកមិចអ៊ីត្រូវជាកូននៃសពកញ្ញាមិចប្រុលអញ្ចឹងខ្ញុំណាប្រុលបងត្រូវជាកូននៃសពកញ្ញាមិចទួចត្រូវជាកូននៃសព អ្នកទាំងអស់គ្នានេះជាម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធាននិញ្ញៈផ្ដើមបុណ្យរួមប្រមជាមួយនឹងញាតិមិត្តសាច់សាលហិតចិត្តឆ្ងាយទាំងអស់បានប្រារព្ធធ្វើជាពិធីបុណ្យនេះហើយកើតឡើងនាថ្ងៃអាទិត្យ11កើតខែផល្គុនឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ 2563ត្រូវនឹងថ្ងៃទី13ខែមីនាឆ្នាំ2022 នៅគេហដ្ឋានរបស់ លោកយាយឧបាសិកាគង់ង៉ែតដែលស្ថិតនៅភូមិក្រសាំងឃុំជីផុចស្រុកមេសាំងខេត្តព្រៃវែងកិច្ចកម្មអភិធិបុណ្យនេះគឺបំណងសំខាន់គឺដើម្បីជាបានជាបុណ្យកុសលឧទ្ទិសជូនចំពោះលោកតាឧបាសក
khâm mạch bà nó khâm mạch thma rồi là tôi đập bách nhưng chẳng từ lúc ta ba sợ khâm mạch để con men bị chôn rồi hô tụt đo chặt sập bầm bay chân nằm dục mạch nâng nực khang sầm rau nó lục dây tùy son nó cao sập chân nằm nâng chẳng vì bảy ngày nâng cho ta cao chiêng nó nhúng chụp ปาดกาปาดกาเอ้ยผมเอ้ยโยมក្រោយក្រោយนั้นสังคมบ้านดอบนองเด้น้องอ่ะมหิญทามนเด้บ้านตรมตะថ្ងៃណាថ្ងៃน้องเอ้ยจังเด้ตามตํานาเด้น้องโยมอาตมานั้นก็มหิญทานั้นกําทาได้โยมกําทาខ្លួនឯងអ្នកទេសនានិមន្តសំដែងធរឲ្យថ្ងៃ nâng ố cầm mong bàn hạ dụ mà rơi cho nằm ấy cầm mong bàn tới nhúng đời xa này dây đời khlây tới này tam sập hiệu vạ thua này thoa bất sạch chạp hiệp ní bà bốt chưa mà chắc bà ông xâm đại anh tha khám minh ở nam mà nẹ để ai đăng môn để hay khám minh ở nam mà nẹ ai phải chăng rư có to ba rư có đạ sầm nộp sâu bắn có ọt bàn để sức đầy sạp này cứ chia sụp hiệu vẹn thọp bất chung bố sát lô tiền lai để miễn cát lan chung bố sát lô tiền lai nhận nhớ bạn này thả cao miễn chung bố sát lô tiền lai sát lô tiền lai tay chút và tiết nó sức đầy sạp nó chỉ rưỡng thông mà đà phần tay tình tâm nâng ca đầy dương tựa có khía chút và tiết nâng cứ dương đăng khuôn môn đăng thay dương mách đăng thay dương tựa có khía nâng cứ miễn nó sức đầy sạp này chỉ tí bổng phọt còn là thay mình đăng sạp được nông cả nạ bên nà bạn ta muốn bà dược đăng đối chân này hào ý dược tưởng ạc nếu cô gặp bây sẵn xóm bọn nâng ở bàn tràn cô miên nư mẹ ra nà nô sạ tệ nâng ở bàn tràn ca rực lực rùi rùi à nô sạ tệ nâng prai thai ca rực lực rùi rùi chê bần to chê bần tọc ca rực lực rùi rùi được nông à nô sạ tệ tặng lại đọc lục này dây được nông ca mà than tặng lại của lục này dây đây bần tay à thơm à mật lực dơ mơ này dây xâm đáy nông tin này tế con tại trong ảnh dịch nhôm bột bò để sát nâng nực hơn nếu mà ra nà nô sở tệ nâng mùi thà à thơm à anh tặng ọc nê nâng cứ tay tài ca cất lăng nâng hói nâng đón nâng sẽ đầy sạp nâng chỉ rưỡng thơm mà đá cà nà bà cất lăng hói được nông lô cạ xanh để viết nê rồi mà anh tay thì chụp vào sớp cho mùi nâng sẽ đầy cha sẽ đầy chư sẽ đầy sạp nê chỉ rưỡng thơm mà đá bố dưỡng tặng ọc nê nhật nhôm bột bò để sạp đăng hơi thà chỉ vật rồi bao dương mình ăn chừng na kích phát âm bị cá cha chở đi bán đấy cá cha chở đi anh ấy cứ chia âm na cứ chia sẻ na rồi bao mai chuẩn bị rồi coi giờ thì giờ thật chừng nẹp bầm ráo rồi bao mai chuẩn bị cứ chia bầm ráo này sẽ đầy sạp rồi coi chia sẻ nhá này sẽ đầy sạp cá na bà cha cầm kia hái anh ấy sẻ nhá ấy nhiều thế tao ơi nó tự sọc kê ở hai nó nhổm sọc kê nó tự màu vẫn chứ na sợ hơi miên lan đặc từ miền Nam đặc tới ăn bánh giò hồi tiệt đây, đặc đặc ăn free tiệt, đặc ăn giò lôi đây, phần ta đặc tới hát ăn đặc một vịnh đây, na nhóm, mà đây thả đặc tới cái này nóng hơi, game mình ao mà vịnh đi, tôi chỉ miền lôi cả phần na trong chi lan cái palham mà biết cái màu màu đây, chẳng bàn đây thả cứ giờ đặc ăn khi nó cứ miền sảnh nhá cứ xịt đấy chả, cái na bạch chả này hơi cứ đào xịt đấy cầm kia nó bỏ ông luôn sầm đây thả chửi đi. Chỉ riêng nó cứ chia thị năng ảnh bữa thật chắc chỉ riêng đi chắc nó bị thơm mà đá chắc bị rưng thơm mà đá thôi bởi tại bà chắc không chỉ riêng mà ấy đi bà chắc hơi cùng chư mà ấy đi bà chắc bị chư tiệt nhận nhóm rưng chư nó bị cùng đặc nền năng cứ chư chư cách chư chư công chư cơ ba chư cơ bông chùm ngư đầm cắt chư cơ sắp bài vàng chắc bà này dây mà đời khá lấy thơm mà nó dứa cứ miên ca chư ní chỉ rưng thơm mà đá rồi bạn ta tận tâm năng cai chư nơi dương cù chế cọp bấy chế phải trả rằng na rock hát rock pop hát ấy bản chư hát ấy bản ấy như thế dương đăng vị thí sát này ca chư đăng pi được bíp đăng pi cả hát pop này ca chư dương ai rầm lốt nó sực đây chư đăng bàn tốt cả về tận địa đăng bàn pro tham mà nuôi dương miên tốt cả về tận địa cọp sủng con tam là dẹp thọ lời cai tam là dẹp lời chật pro thật tốt cả về tận địa này cứ cầm bông tại cọp sủng con hết được ở sát lô rồi mấy anh tay đại cao sùng cắt nó sát lô cướp cướp khnề nhưng à chân chân cú qua bây giờ bị thi sa chân nhầm pi chỉ riêng đằng bàn hai chân bị ca chư đằng bàn hai chân bị ca slap bắp bút chưa mà chắc bảo ông sùng đai nhá được nông tê bắp tu từng lại bốn đại bảo ông
môn nâng bỏ ăn chanh chạ sang bập nô nâng cứ bỏ ăn bỏ mà mơ khơi sát lô tiền lai này ca ca chạ ca chư ca slap nâng nẹ bố nâng bỏ ăn đạp miên tay chia phết chiều đau bỏ phết đây để ai rồi luôn chanh chạ nơi dịch đây slap đức gọi hai thằng nữ chư nâng bàn nhận nhóm bởi vì dây màu đời khá lấy tham mà nó đài cha đài chư nâng miên đài khá nông lô cạ sẵn để viên thế đây hay mình mang được bộ dây ta pro say post bar để sát từng ngõ khi nó tới cửa ban này tha nẹt na cửa đá ao từ nơi không lô cả sân để viên đi mình tha mình nô mình tha sát mình tha pro mình tha say cái cửa rồi mấy tay để chụp bật ra từng ngõ này chẳng ban ao nhôm nhất post bar để sát cô qua bảy che bị cha là na chấm nói nâng hơi miên mạ là na nô sát tay là ban rồi rồi chẳng ban lô được dây âm pi hai từng lại bảy được hạt lắc can nó khơi từng lại bảy ca nực bay thơ bay lẹ bằng bay rồi mấy bàn phật bay nhận nhóm nực non thoa lô sầm đai mà chăng à bịa bồ đàn na cha cha bị đám lô tròn tròn mà chăng nực bay thơ bay lẹ bằng bay hơi được bàn phật bay nè à lâu nực khơi chơi được bay nhận nhóm bật bò để sạt tì mùi nực khơi đào côn nơi bờ rạt tận nạ trai côn bà rát tận nát trai miền bay côn bà bút côn bà thoa côn bà sang nhôm nhiệt bớt bờ để sát khát khâm làm nia prang prai ra ngày nắng khát khâm sâu rầm lực côn đây bà rát tận nát trai nắng bớt thèn sạ ra năng kẹt cha mẹ nhôm bà cà na sầm đào nứ bà bút chỉ ti păng ti rầm lực nắng à miền tây bà bút nắng tây cứ chỉ ti păng ti rầm lực đào bà sa rồi bao nhiêu tiền lại thầm mang sạ ra nắng kẹt cha mẹ nhôm bà cà na sầm đào nứ ព្រះធម៌ជាទីពឹងទីរលឹកមានតែព្រះធម៌នេះទេគឺជាទីពឹងទីរលឹកដល់ព្រះសារបស់ខ្ញុំព្រះករុណាសង្ឃាសារណាំងកិច្ឆាមិខ្ញុំព្រះករុណាសូមដល់នៅព្រះសង្ឃជាទីពឹងទីរលឹកប៉ុន្តែចំណុចនេះខ្ញុំញាតពុតបរិស័ទគូកិតឲ្យបានរឿយៗថាកុំអើថាអ្នកឃើញប្រពុតអ្នកឃើញពធអ្នកឃើញប្រសង់ដល់តែពេលលើកថានាកផុសហើយណាមនុស្ស ព្រះបារមីចូលណាទៅស្រោហ្នឹងណានឹងគឺអត់នឹកឃើញប្រគុណប្រពុតគុណបធរគុណប្រសង់ទេគុណប្រពុតគុណបធរគុណប្រសង់នៅជាមួយញាតញោមបានតើញាតញោមនោះអាសារលឹកឲ្យចូលបើញាតញោមសូត្រពុទ្ធទាំងសារណាំងកិច្ឆាមិធម្មសារណាំងកិច្ឆាមិសង្ឃសារណាំងកិច្ឆាមិដល់ទៅពេលបារមីចូលខ្លួនណាមួយទៅនាំគ្នាសុំពរសុំជ័យពីដំណឹងមកគេប្រោះព្រំស្រោចស្រាប់រងាប់ឲ្យអោទៀតទៅអាហ្នឹងវាទៅជារឿងដែល ខុសពីការពិតនេះអាត្មាមិនមែនថានិយាយចឹងខុសត្រូវទៅថាពេលខ្លះប្រពុតព្រះអង្គសម្ដែងជំនឿជឿប្រកបដោយបញ្ញាដោយពេលខ្លះទៅយកត្រីទៅត្រាំក្នុងទឹកហើយឲ្យយាយតាប្រុសស្រីទៅយកទឹកដែលត្រាំត្រីយកមកលុបមុខយកមកផឹកបរិភោគគ្រប់គ្នាហ្នឹងវាអត់បញ្ញាអីសោះបើត្រីមិនមានបារមីមិនមែនកាជាត្រីទេវាកាជាមនុស្សដូចយើងឯងព្រោះតែវាអត់បារមីទេវាកាជាត្រីដូចណា អញ្ចឹងມັນថារលឹករលឹករួយរួយនឹងគឺរលឹកចំពោះគុណប្រតនាត្រៃរលឹកគុណប្រពុតរលឹកគុណប្រធរលឹកគុណប្រសង់ប៉ុន្តែគូតែរលឹកនឹងដោយបញ្ញាណាយើងជឿជាក់ទៅលើគុណប្រពុតគុណប្រធរគុណប្រសង់នឹងគឺជឿជាក់ពិតប្រាកដមែនណាខ្ញុំបើជឿជាក់ដោយអស់ពីចិត្តអស់ពីថ្លើមដូចញាតញោមពុទ្ធបោះថាបានប្រគល់ខ្លួនថ្វាយកាយប្រគល់បាទថ្វាយខ្លួនចំពោះប្រតនាត្រៃព្រោះអីលោកអាចារ្យគាត់ដឹកនាំឲ្យថ្វាយខ្លួនហើយជាបាស
nông cơ ban này tha chỉ nhẹ nơi kia cất nơi nông bộ đồ sát nà chỉ nhẹ đại chư chẹt bất bằng cất chấm bộ côn nơi bờ đất tận nát trai chia bị sai nông cứ chư chẹt từ lơ côn rập ba bờ sầm na sam bộ đại bảo chẹt kẹp bộ côn ai nông lô đại bảo tra đằng nơi anh ta ra sam ma sam bộ tự nhiên miền bạch nhã rô ti bẩm phật nên bảo chư sát đa cha nơi tê và đa nông mình nô thật lại sát đa cha đấy cứ chỉ kêu nhận nhóm cứ chỉ kêu rập ba mình nô nông tê và đa thật lại nhận nhóm sâu sát tha tê và nô sa năng nô cứ chỉ kêu nơi tê và đa nông mình nô thật lại đại bảo không bẩm bình nơi mà ha bo để cha pram kể ra gia viên cho cha tây nữ miệt đa phong kể ra gia bẩm bình ba đầm mây kể ra bẩm bình nơi tô cả ra kể ra gia ở phần môi bình và sa chia bị xếp vào ăn bẩm bình ba đầm mây đọc ba đầm mây sàm sập nọ nè mà bỏ để chạm pram mà cái hà ta cá bỏ để chạm pram nó cứ bỏ để chạm bồn bỏ để chạm côn bỏ để chạm rùa biển cay bỏ để chạm ăn kẹp bỏ để chạm cá bỏ để chạm ta sẽ mặt xanh xanh chè đam nó
cứ ban này tha phóng không tầm xăm ba đầm mây ổ bù đà xong khai cầm rai mùi xanh cắp tầm rõm nâng ban trát đơn chế bà xa ma xa bốc trong lưu nâng chi ạ kẹt bộ cố lưng mà này ra bộ cố đọc đà xa nâng bỏ ông bỏ đời bộ đời cùn hai bỏ ông dơ thôi bỏ ông trát đâm nâng dơ mà bỏ đời dơ lúc nha nâng dơ snap thô đà bỏ bỏ ông hơi chư chết được lưu thô bỏ ông hơi dơ bắt đầy bắt tam thô đà bỏ bỏ ông nâng tập dơ nâng ruột nâng ban tì bưng đọc đà xa nâng ạ chẳng ban bỏ ông ở dơ lạc rùi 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 ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ដែលព្រះអង្គជាអ្នកបង្ហាញផ្លូវលោកឧបមាបីដូចថាជាវិជ្ជបណ្ឌិតអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជាវិជ្ជបណ្ឌិតហើយធ្នំរបស់ព្រះអង្គនោះគឺពធរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងឯងព្រះធរទាំង 84,000 បួនរបស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ហ្នឹងគឺជាធ្នំគឺជាឱសថដ៏ស័ក្តិសិទ្ធិញាតិញោមអាចព្យាបាលជំងឺផ្សេងៗញាតិញោមពុទ្ធបើសិនអាចជាសះស្បើយបានព្យាបាលទីនេះព្យាបាលសេចក្តីទុកទាំងឡាយដែលក្របសង្កត់នៅលើរូបរាងកាយព្យាបានសេចក្តីទុកទាំងឡាយដែលក្របសង្កត់លើផ្លូវចិត្តថ្នាំឱសថថ្នាំពេទ្យគេសពថ្ងៃគេអាចព្យាបាលបានតែផ្លូវកាយទេតែទៅពេលមែនពេលកន្លែងគេហៅថាពេទ្យផ្លូវអារម្មណ៍គេហ្នឹងក៏គេឲ្យយើងនឹងព្យាយាមស្ដាប់អវត្តប្រតិតាញាតិញោមចាក់និយាយអំពីពុទ្ធដីការបស់ព្រះអង្គឬក៏ពធអីហ្នឹងឲ្យយើងស្ងប់រងាប់នៅក្នុងការអប់រំផ្លូវចិត្តនឹងបានទៅអញ្ចឹងព្រះអង្គសម្ដែងមកហ្នឹងបានន័យថាព្រះអង្គជាវិជ្ជបណ្ឌិតជាគ្រូពេទ្យដើម្បីព្យាបាលហើយព្រះអង្គយកថ្នាំបាទហ្នឹងគឺព្រះធម៌របស់ព្រះអង្គហើយត្រង់ថាយើងប្រឹងលេបថ្នាំនឹងក្តីមិនលេបថ្នាំក្តីយើងចង់ជាមិនចង់ជាលើយើងខ្លួនឯងទេតាញាតិញោមណាព្យាបាលហ្នឹងឲ្យជាសះស្បើយលះហើយលះហើយពីការចាស់ពីការឈឺពីការស្លាប់ហ្នឹងបានមានតែការស្ដាប់នៅធម៌របស់ព្រះអង្គបដិបត្តិទាំងធម្មបដិបត្តិទាំងធម្មបដិវេធៈទាំងការបដិបត្តិរហូតដល់ការបានផលសម្រេចហ្នឹងគឺធម្មបដិវេធៈហ្នឹងឯងបានន័យថាសម្រេចធម៌រលាស់ខ្លួនចេញចាកភពញាតិញោមឧបនិស្សរណាគឺរលាស់ខ្លួនចេញចាកសង្សារវដ្តហ្នឹងបានដោយការដែលយើងបដិបត្តិនៅធម៌របស់ព្រះអង្គអញ្ចឹងនៅក្នុងការរលឹកទី1គឺរលឹកចំពោះគុណព្រះពុទ្ធរលឹកទី2រលឹករឿងពីគុណព្រះធម៌ព្រះធម៌មានព្រះធម៌ហ្នឹងមាន2ប្រភេទញាតិញោមសូត្រឲ្យលោកុត្តរៈធម៌ហ្នឹងមាន2ប្រភេទណាអញ្ចឹងគឺញាតិញោមស្ដាប់ព្រះធម៌ហ្នឹងហើយញាតិញោមស្ដាប់ឲ្យអនុវត្តតាមនោះឲ្យសូម្បីក្នុងការចាត់ចែងនៃការរៀបអរិទ្ធរបស់ធម៌របស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ហ្នឹងក៏ព្រះអង្គសម្ដែងបរិបចំពោះបរិស័ទហ្នឹងដែរបរិស័ទគូកប3បដិបត្តិធម៌បែបណាធ្វើធម៌បែបណាក៏ព្រះអង្គសម្ដែងមកដែរដល់ទៅពេលទី3គឺរលឹករឿងអំពីគុណនៃព្រះសង្ឃរលឹករឿងអំពីគុណនៃព្រះសង្ឃហ្នឹងមិនមែនរលឹកឃើញព្រះសង្ឃចតិកាវត្តនេះចតិកាវត្តនោះព្រះសង្ឃវត្តនេះព្រះសង្ឃវត្តនោះទេគឺបានន័យថារលឹករឿងអំពីគុណបំណាច់នៃព្រះសង្ឃព្រះសង្ឃលោកចាត់ចែងជា2ប្រភេទគឺសមត្ថិសង្ឃនិងអរិយសង្ឃសមត្ថិសង្ឃហ្នឹងគឺព្រះសង្ឃសន្និមត្តដោយព្រះសង្ឃបច្ចុប្បន្នហ្នឹងក្រន្តតិកាសន្និមត្តទេថាអូព្រះសង្ឃជាអ្នកបួសសង្រួមចាកកិលេសទាំងពួងជាអ្នកចិញ្ចាចផ្ទះជាអ្នកបដិបត្តិនៅធម៌ព្រះអង្គបរិបូរដោយគុណណាដែលព្រះអង្គត្រាស់ដែលខំប្រឹងប្រែងនៅក្នុងការបដិបត្តិធម៌ខំថែរក្សានៅព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះអង្គមានគុណអំណាចច្រើនណាស់ជាអ្នកជាស្រែបនរបស់យើងទាំងឡាយជាបរិស័ទទាំងឡាយហ្នឹងគឺព្រះអង្គមានគុណប្រសើរក្រៃក្រាស់ណាស់ដល់ទៅពេលសម្បត្តិសង្ឃគឺប្រសើរដែលបានសម្រេចជាព្រះសត្តាបណ្ឌិតបុគ្គលក្តីជាអរហន្តខៃណាស្របក្តីដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងហើយព្រះអង្គរលាស់ខ្លួនចេញចាកភពរំលត់ខន្ធចូលកណ្ដពានបាត់អស់ហើយអញ្ចឹងគុណនៃប្រសើរយើងរលឹករួយរួយអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងយើងនឹករលឹក3យ៉ាងតើទៅពេលយើងធ្វើ3យ៉ាងញោមញាតិញោមពុតបរិស័ទទាំងអស់គ្នាគាត់3ធ្វើជាបរិស័ទហ្នឹងមានធម៌3សំខាន់នៅក្នុងខ្លួនក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងហើយបើខ្វះធម៌3ហ្នឹងទេរស់នៅហ្នឹងហាក់បីដូចជាមិនសមពេញលក្ខណៈជាមនុស្សទេធម៌បើញាតិញោមពុតបរិស័ទគូគាត់3ធ្វើហ្នឹងទី1គឺជាអ្នកមានការឲ្យទានញាតិញោមធ្វើហ្នឹងគឺការឲ្យទានទាំងធម្មទានក្តីទាំងអមិសៈទានក្តីទាំងអភ័យយៈទានក្តីហ្នឹងគូគាត់3ប្រឹងប្រែងព្យាយាមឲ្យនៅទានហ្នឹងបើនិយាយមកដោយគ្លេសថាការឲ្យដោយសទ្ធាជាថ្លាការជឿជាក់ពិតប្រកបមកមែនដោយញាតិញោមពុតបរិស័ទយកចង្ហាន់ទៅប្រគេនព្រះសង្ឃញាតិញោមចូលកសាងនៅក្នុងទីអារាមវត្តណាមួយអញ្ចឹងទៅបើគំតែមានការជឿជាក់ការសទ្ធាចិត្តថាចំពោះវត្ថុទាំងអស់ហ្នឹងចំពោះវត្តហ្នឹងចំពោះព្រះសង្ឃហ្នឹងម្លេះមិនបានបរិច្ចាគចំណាយធនធានហ្នឹងឲ្យទេអញ្ចឹងដោយការជឿញាតិញោមពុតបរិស័ទនាំគ្នាចំណាយធនធានហ្នឹងដោយពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាម៉េចថាយើងព្យាយាមចម្លងទ្រព្យយើងទុកឲ្យហើយ
ពោះអត្របសម្បត្តិក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននឹងយើងរោបានមកដល់លំបាកញាតិញោមអ្នកខ្លះប្រឹងប្រែងតែខិតខំទាំងព្រឹកទាំងថ្ងៃទាំងល្ងាចទាំងយប់ទាំងភ្លៀងទាំងផ្គរទាំងរលឹមគ្រប់សពបែបយ៉ាងដើម្បីបានទ្របនឹងមកតម្រាំបានទ្របនឹងមកគឺលំបាកណាស់ញាតិញោមលំបាកមែនតើដល់តែពេលលំបាកអញ្ចឹង បើយើងຕົកទ្របនឹងចាយតែបច្ចុប្បន្ននឹងវាហាក់បីដូចជាមិនសូវសមណាមានលុយមានកាក់មានប្រព័ន្ធរបបប្រើប្រាស់ប្រើបានតែក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នបើយើងមិនចេះចម្លងទ្របនឹងទុកទៅខាងមុខទៀតទេប្រយ័ត្នដល់ពេលទៅមុខអត់មានអីប្រើប្រាស់ញាតិញោមណាអត់មានអីបរិអត់មានអីប្រើប្រាស់ណាបានន័យថាអត់មានបុណ្យជាទីពឹងទីរលឹក បើនិយាយដោយខ្លីដោយឆាប់យល់ថាភាសាគេបច្ចុប្បន្នថាយើងនាំគ្នាយកទ្រព្យសម្បត្តិនឹងយកទៅផ្ញើជាមួយនឹងពុទ្ធសាសនាយកទៅដាក់ក្នុងទានាគារបស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ណាព្រះអង្គបើទានាគារព្រះអង្គហ្នឹងគឺទានាគារហ្នឹងគឺបុណ្យកន្លែងព្រះអង្គបានសំបុណ្យញាតិញោមបុណ្យដែលយើងខំធ្វើហើយហ្នឹងញាតិញោម បច្ចុប្បន្នយើងខំបានឆិតឆាត់ចែងនៅក្នុងការបរិច្ចាគចាក់ចាយទាំងអធម្មទានទាំងអមិសៈទានគ្រប់សពបែបយ៉ាងទាំងការជួយសន្តោសប្រោះប្រណីដល់អ្នកកំសត់ក្រីក្រលំបាកតកយៈវេទនាចាស់ក្រំគ្រាអត់ទីពឹងអ្នកដែលលំបាកខ្វះខាតមែនតើនឹងយើងជួយសង្គ្រោះយើងជួយយកអាសាដោយទឹកចិត្តមេត្តាដល់ការសន្តោសដល់ការប្រោះប្រណីនិងការចូលរួមកសាងនូវសមិទ្ធផលនានាក្នុងទីណាមួយដល់សទ្ធាជាត្រាជាទៅអានឹងហើយដែលឲ្យឈ្មោះថាយើងនឹងបានធ្
bán dược ba đã sai chầm long trop rồi bao giờ đứng ăn được không pe bà đã lâu đang có bán này dược ban chầm long trop dược tốt rồi hời dược ban cái này tham khơi miền bom sập nữa cứ cho nó đi chầm cái đường bạch long nữa nhà nhóm nhưng mà cha đang ở trong cái đường bạch long nữa thằng mấy tốt rồi bao nhà từ môn đây tầm đó là pe từ đâu nó từ prai rồi nè do lùm non tam mấy nhà nhóm tam năm từ dạ ba sợ năm từ dạ ba sợ nâng co sang vọt hay co sang sala chan nơi không play except mấy cái tiếng vọt nữa co sang sala chan nâng hói về thay chụp phu phu đa ma sam po đấy ở từ mẹ pho nâng chóp sẹp từ miền bắc sát pho đập pi rồi tấm nơi than than sụt nụp nụp phiền lại đập liềm à hạ bay đôi chia miền tây tây bắc so nâng chăn từ tôi bầm ra quạt nâng sẹp rồi chẳng để dân khâm chậm nay thôn thế để dân ta chậm nay chỉ tro bao giờ đang ao thưa chỉ bón nước biết đôi chỉ dân ban chậm lòng nó bao giờ không tốt từ không phục hàng này vậy ta tập bê can làng máu miệt là bao đang prà sạp nhật nhôm sa cất bị cha đàn nam mất đôi sắt để chan sắt cái sắt chma sắt trung sắt mòn sắt tia can làng máu để miệt là bao na prà ta khao áo khi sleep không ta chan bài nó bạc kem áo sai bàn rồi chặt đàn đấy hộp đàn đấy xì đàn đấy như thế tại sao mình mang chấm lòng bôn tóc môn nè mình mang chấm lòng là bao nâng tóc môn roti chấm lòng nâng bà sân pê khla tiếp tục ở đây hà pliêng hà kchol hà lâm mù khăm miền mông chóng đôi nhân nhôm tê nè tại sao mang chấm lòng tóc trọp môn nè hay dưới này khăm nằm khăm chấm nai thôn thiên cục sắp bài giang khăm prang prai nè thơ ca thơ bôn thơ của sao thơ tên nó cứ dưỡng nâng ban chấm lòng là bao nâng tóc tóc môn nè bộ ấy là bao thằng ông nâng ti bằng pháp bây giờ mình chậm lòng thế nó để khăm răng bay rồi ngày nâng tiệt sâm bay đây sai chậm ca cho ba năm năm cho lúc quan tiệt liệu rư cọ vật thâu mà tô lan rư cọ xăm bà đẹp miệt bạc cây bông tông bị tu sơ đặc can thằng ông nâng bây giờ mình mang chậm lòng tốt môn thế nè nở ruột chưa là bao giờ đại cho bắt ca ná còn trái thì chạy thì ông hời kiếm đã ao tới thế kiếm bị đạn miệt pi cái lô đạn tới không mà chu sập thế hay bà đạ từ nó còn hiền đạ đấy hay là phụ mình do nâng à chẳng ban này tha rồi ba thằng ngon nâng cứ bà dương mình ban chầm lon thôi chỉ tiên tốc ai môn tốc cả hai môn đấy nâng và sa tốc ai câu chào nơi ra hay dương khâm prang à prang tăng bị sợ khâm ai rồi hốt to sợ so nhận nhom prang ơi san prang nhận nhom la chầm na nhận nhom nơi ly cho được sai mơ chắp lược lư sai rồi còn từ mơ prang à lao đấy nè prang nô prang à, đã được bê ti bằng phớt rồi bao giờ không prang được ăn những ao kê được ăn những mà giờ tạm phớt nè, nhận nhớ mới à sao luôn nát luôn đấy, đã giờ không prang à con trái cái chăm giáo sư rồi, ai không prang nô không prang, để ao từ từ bắt từ cao thế, cho nơi mưa sài prang ở con tinh sân à, chỉ mưa rồi prang chậm từ, nè, đó được bê con cái tham ái tới tới, ơi từ tới, từ bộ bố không biết bữa nãy đã chụp bằng cái cô gì, cô nâng nâng cầu pin cầu nâng
nè, prang ơi, prang đào đập trong cát lấy cháo bắt tới, mấy đại nhân nhom, yo cô ta tam ấy, yo sợi prang ta tam đấy, à thì, bàn tay này dây bài đôi chân thế, để côn dây chắc mà cái nào thưa ơi, mệt tê, thưa cô thưa tôi cho, bàn tay ngày bon ngày tiền ngày sao là chứng, tôi gọi côn trai thì bơ mà ngay tư. Nam khi từ bôn từ tiên là ngay dân tư nè bây giờ nam khi niệm ban mà bôn mà tiên trên tới cái lỗ đó nhận nhôm bố thật sự đây sẵn vì ọt tiền đi trải lẹ thoa này chăng tục hà nà ta ọt tiền đi nơi cái bài dương nè tại dương plek luôn bập ca na plem nhôm nhiệt bột bò để sắt cơ ta và có chuyện nơi bàn dù tê hay bơ kê nơi khmer kê thao kê nơi cầm lang bật lèng kê nơi lò kê nơi sơ phê bà bán ấy hay nhôm như thế priếp đôi chỉ thay cả phong chất lên chăng ạ đăng luôn là hào ấy đó à. Mình khâu tê nhật nhôm mình khâu mấy thay chất lên cứ dương nâng ạ áo xì nhà bà đà xếp mơ xó xó ánh đích xó hào ấy xó bay cảm được là lôn khoắn mà lấy đôi bà mang rồi phát xó bay nâng ạ hay mình vô mình chạp tê nâng nhôm thay lịch lắp tạo được bên lấy plug mạch đại chỉ vật dương oh đại nhận nhôm na mình đầu tê chân bàn bỏ bút bỏ ông sầm đại thành che sang là ó còn na đồ chặt tất tu lượng nghịch tu bất cua công mình đau tu đen tất phê mà chơi cửa đau chồng còi phò bán sàn sọc hà mình toàn bàn thừa vây là ó phong mà pay cho nam cần lo phớt rồi la vây khem ên ó tới giang rồi ha nó sẵn ngày cha ngày chơi đi mình đa ngày cha chơi đi luôn ngày mui chấm nuôn từ miền rô kia hao những miền pê và lia mui cướp cướp kia cứ pê và lia từ mò ra na sa mạc nó mô tình đi nhận nhớ mớ cha hơi chư mà chư hơi tao với anh dù đi chẳng nếu không cao luôn nó đọc bao dương học sắp cho nam chất sắp cho nam bát sắp cho nam nâng nông nâng mình đã sọc là hô đó nè cái miền tốc đài nè tốc chư tê chư nông xôm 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 học sắp cho nam nâng chỗ bệnh mà đang gì bảo màn rồi đoàn hỏi đi hay bảo thả thả nam bệnh đó mà đang gì bảo màn ta hỏi đi thả sắp bông thả ta ở chân tôi cho bê đi đó nâng à mình này thả nông ca để dương rô nơi bê bà chở bán tầng ọc nó cổ bông để chôp chấm bẹ chấm hôi nơi rưu tầng ọc nâng ca chắc ca chư ca sắp nâng chân dương nọc nha prang bà nhà ca ảo tiền nơi nông ca để ảo tiền đi hỏi để dương cú cọp bây thơ tì bì nâng cứ ca rạ xa xa lờ bà mình để tiền ọc xa lờ nâng cổm ca đáy nâng nhóm miền ca ảo tiền ca lạng máu miền sập bắt thôn thiên trang của bất mên bà tay ọc miền là ca đại ca chai trọp nâng mà giờ áo tiền mình ta đã được bây giờ mà đã xa xa là nè cả máu với chút lì lìa cho ta dân nhau mà mình khóa tới nạc lạc ở bốc mà đai chiên nè miên chiến nè miên lôi cạc cục khoa mà ta côn cả máu vì coi chả rắc chút chân ta sĩ bẹ khóa ạ miên này mà là dạng môn mà nó tới tối khơi phụ tông mùi nơi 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 xa bồ lại dân nhau mà đây mẹ ở con con à bần ta rô khó áo sĩ bẹ nâng với ọt bàn chúng mà đây giờ những ban này cả ao tiền cả làng móc nông tự cô đã miền trọp thôn hai bên tai giờ nữa mình mà đã xa sờ mình mà đã xa sờ sờ pram cái đây sờ bầm bảy cái sờ đào cái đấy nè là gì sờ pram cho cả làng móc sờ pram nông giờ nè trọp sầm lạp sạt giờ tới cả làng móc ăn mà khai pi khai tất cả bắt từ bên đây cả cùng lúc chiến thắng mấy cả cùng lúc chiến cái mày cho nè đã được PTP thừa tiền của bất men bên tai tiền nâng bê khắp mình bàn màu đòi thua đây nhưng mà cha với bàn màu đòi thua cả làng đòi thua hai sông bồ chi chụp bộ phòng bàn tay bê khắp tiền nâng bàn màu nâng với áp đòi thua luôn chọc loàn cây một bàn như thế đó là bây giờ thua tiền tiếp đôi chứ nâng thưa chụp nô kê chẳng tần lùi là bỏ kê nâng màu một tiền giờ lùi kê màu chẳng chào tiền hòa chẳng chào thì giờ màu mà cha kê phây bà rõm bùa chứ bạn ta đã phải giờ máu giờ mà thưa bọn chúng nó kì anh chẳng kê cái bắn bọn đó bắn kê nọ giờ mà thưa chúng nó kê nưng đã được phải phá bắn đó mà chả kê nọ nắng vì ăn bắn đấy bởi giờ lùi bắn kê máu vì ăn bắn đòi thua phong nưng chạy đấy quá mà chả kê mà giờ bắn kê mà kê đang ao giờ phong nơi nông nhiệt nhôm sôi bách đã bắn được kê mà bắn ao đấy đòi cái đòi vị chát đòi chân hay ai giờ bắn kê máu mà thưa bọn chúng nó kê bắn bắn được kê được on nưng ai qua chầm lo bọn kê hết bắp thế thôi giờ bắn kê máu nhật nhờ mà anh đang về một khâu anh chăng bạn này tha miền cát làng máu trăm nè miền trót đấy mình tay rồi cát chạy tao mặt bàn chôn cát rất cát làng máu trót không được ăn mà có cốp trở về trong cái mà chắc khi mình giờ được với nhau hòa linh
ណាអត់អីអត់អីដើម្បីការប្រើប្រាស់ដល់ទៅពេលទី3សើទី3ញាតិញោមមើលណាសើទី3កម្មិសុមច្ឆាចារាកើតឡើងមកមានប្រពន្ធមានកូនស្អាតបានគ្រេបប៉ុន្តែប្រពន្ធកូននឹងរងទុកវេទនាគឺធ្វើបាបគ្រប់សពបែបយ៉ាងដោយសារយើងអត់មានសិលញាតិញោមមើលយើងអត់មានសិលដល់ទៅពេលមុសាវាទៈញាតិញោមមើលកើតឡើងមកមានទ្រព្យសម្បត្តិមានប្រពន្ធមានកូនមានការចាយវេទប៉ុន្តែ chút nữa cho bao đúng không? Cái bao đấy bao nó group sắp bài giảng hỏi cầm ăn chắc là cái thằng cái bao dương rương này cái bao prah dương ban mình miền tây một phen tây mui mau bây giờ chụp bẹ cam cái bị chết môn nào giờ thợ bao cái đây là chỉ nên cắt móc cái bao dương mình tây pí mau bây giờ lột lồn pê lột lồn nó có tránh bao cái đây hạt ấy bàn tha lộp lộn pê này à lấy cái mẹ tu là sao cái đó cái phao cái tê máu vậy ta trai đồng văn mà mơ đồ la đã được pê trai đồng văn mà mơ đồ la lấy nhóm rít chăm chặt chay cạc như đang ao ta ấy vậy ấy nếu nhà lừa ở nhóm nứng mà bón la sao nào chạm nhóm nhà lừa ao mà mơ đồ la mình hay dưới nằm đất áo mà mơ đồ la ao mà bón lá ấy máu ấy vì ấy cái prep tơ liếm bắt là hột à tu được sắp nâng cái bật lọc lên chào cái cách xin chào bắt đây lên tẹo tông nha bàn nó là sao dương chăng mà mở đồ la nó à mấy xây cực bóng prạc cực bóng thằng còn là hay chứ prạc cực bóng thằng còn là hay bây tham chăng bàn trầy thống viêm bàn trầy thấp à tần sai cửa rúi trầy rõ nó cửa rúi đây về tự ô hả lý nhầy à nâng mà nâng mà bây giờ chọn bàn rồi bảo kê là mũi tại sao cho thlop cho bảo kê về môn mà phong chẳng cả làng mà nó sẽ bảo kê cho bảo đó là bê môi tiết đó là bê cho mình sơ tì pram nâng cứ bàn này thá sơ ra mê là dạ nẹ khá là cả mong miên ảy dụng về miên trọp sầm bạc tràn miên bà bôn miên côn miên ảy bông ai trâm tao lò mân trai kê cho bảo pra hay tê kê cổ rộp kê sở lãnh nha ក៏ប៉ុន្តែខ្លួនយើងខ្លួនឯងផ្ទាល់ដែលធ្លាប់សេបគ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងញៀនផ្សេងៗឬក៏ប្រើប្រាស់មិនដាច់អាសាសោះហ្នឹងកើតឡើងមកវាអត់គ្រប់ទឹកណាវាអត់គ្រប់ទឹកមកន័យថាគេគ្រប់ដប់អាចបានតែ ដល់ទៅពេលការចម្រើនមេត្តាភាវនាញាតិញោមមកកបបីធ្វើដែរលោកអាចារ្យគាត់មុននឹងធ្វើកម្មវិធីអីគាត់ចាត់តែមេត្តាភាវនានឹងមុនគេណាមាសការបរតនត្រ័យការតម្កល់ចិត្តការរលឹកនឹកឃើញចំពោះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យការប្រមូលអារម្មណ៍នេះភាវនាការប្រមូលអារម្មណ៍ការផ្សំគុណនៅអារម្មណ៍ឲ្យមូលអញ្ចឹងបានញោមចាំមិនតោះនិយាយតើតាំងចិត្តនមស្ការបើមិនតាំងចិត្តគេលោសោតអីតេទៅសោចាប់ស្វាខាតោរហ្មងណាញោមធ្លាប់ហេកុំថាតែញោមប្រសងក
បើកបោមតោចុះឡើងចុះឡើងហ្នឹងអារម្មណ៍នឹកឃើញអ្នកណាណែដាត់ត្រសាទទៅផ្លិចអាកាបើកបោចង់អារម្មណ៍ហ្នឹងភ្លាវចកលទៅចូលឡានប្រោកញាតិញោមមើលមាននៅអីដល់ដងសបាត់ទៅហើយអញ្ចឹងបើនិយាយមកដល់ខ្លះថាមកបើយើងអត់បានប្រមូលអារម្មណ៍
đó là bây giờ bà mô ở rõm à vây cái đó vì ở xâm rạch bàn lọ đây bà tôi chia xâm rạch bán có vì ớt mà rồi chúc chơi mấy phê rồi vậy chẳng bà này dây mọt đầy khlấy nhiều nhiệt bút bó sát tầng ọc nâng chỉ nẹ đầy căn bút sát sát nâng bà khóa sâl bà khóa tiên bà khóa mê ta phía bà ní á nâng ớt lọ bà xa tên á nhóm chẳng nhiều nhiệt bút bó sát nâng cú quả bấy thơ bây giang nâng nâng bấy thơ bấy lẹ bấy tiên là lẹ bấy nơi khốn nông thua đọc bà bốn chế mà chắc bà ông ở dương lẹ bây lẹ nâng lẹ bây tớ lẹ nâng cứ lẹ ạ tôi sẽ là bốn bây lô phê tô xa mô hạ nâng nhóm bà dương mình lẹ bây nâng tế ná nhóm nhiệt bốn bò là sát ca lạng máu miên tô ở lô phê chẳng nó lô phê nâng cứ ca lô lôn tròn bán mình chế chóp mình chế hỏi lô phê nâng prai mau tha ca đại trang ban miên ca che tê hri bị cạn bị cha đàn nam lô phê chất nâng thưa ở sát lô na lô phê chất nâng thưa ở sát lô từ ca chị ấy cho nhôm mới nhôm mà cha lô phê chất đó thưa ở sát ca chị ấy cho nhôm lô phê prai từ ca trang ban lô luôn bấy cả lắm chứ prai nó nhôm nhìn nhôm mà prai từ sao ấy cầm na rồi ba prai cứ kia như là ớt khuyên mà nó nhận nhóm ớt khuyên mà bị dưỡng trong bàn đăng bó kênh đăng bái là đập bê hai nè ả à cắn nó về rung áo tên nâng lô phê cho nâng ả à cắn ả à xà là mô lúc cứ cắn chế bàn bê tạ bì xáy ta đập bê tô xạ chật ní bờ này dây mau đời khlấy tha ca cầm hăng khăng kraut nè tô xạ nó ca khăng kraut ca đè dưỡng đừng ớt khuyên nếu mình bán ảo bụng chất dưỡng ở bàn lò ta đập bê tô xạ chật ní miên chùm bố sát na miên chùm bố mà nụ na nhôm nhiệt bột bò sát rơi chăm tha rung tràn sát lục ni ai tật lẽ chỉ than nở ruộng nở ruộng đời xa mà nụ dương ca lạng mà được nông lục dương ni miên ca bật bật ni ca khăn qua tư chỉ rương thoa mà đà còn là tha ca khăn qua đỏ bò sát lục về miên bố về miên khăn về miên tịch nợ về miền khang về miền tây nhưng bàn này tha sạt lô chẳng lại nó khăng phong ắt khăng phong vận tải ạ của sa lầm mu được ngon nít để run tràn ở sạt lô nâng cao lao nơi không ẩm nai nơi tô xạ chặt nâng thưa ở sạt lô nâng từ cao chỉ sạt nở ruộng ủa là sạt nở ruộng mà nhân nhóm sạt nở ruộng nâng cứ sao nó sẽ đầy tốc kịch vừa ba mà nhóm trơ kịch đốt trơ kịch chạp trơ kịch xâm lạp trơ kịch vừa ba trơ kịch vừa tô tôi nó cam cùng sạp bài giảng ta đã bê tô xạ chất đích đất luôn ai nơi ruộng đang hói ba hàm ba nê ba nhà có mấy bà biệt bà đá mấy thò á chết tạp lệch hay à rương chê bà tính chết thầy trăm ở bốc tiên màu ở sát đám à bà sao là cám tiên tư ở chuê nó nhóm rương thò á lên trăm tê ta bà rương chê kê chê ai đến chê câu chê chá nâng mạch mạch thì cứ trăm mà chỉ vứt mà rồi nó vô chết được tôi dẹp lời mọt ta cơ người ta bước bước tới mạnh đầu năng tề bàn tay bên dây đời men tén bà cù lẹ cắt bán lẹ tới nhôm na cùng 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 răng bê bộ thật tại dương chê kê chan bê tôi là hong cho nhà nhôm mới là hong á đam là hong thom mà đá bà dương ba viên đang cho bấp liêm phai là hong chơi nhà nhôm chơi cho à hay mình đâu dương ta cana bờ sân chia ba man vô vô luôn nơi tại lấy mặt đẹp năng à ừ có mình trời chìm mùi mà đai có mình trời chìm mùi bong có mình trời chìm mùi bong có mình trời chìm mùi cho đợi bê mình chìm ngư chưa đồng cách xây xây mấy đại từ đó trời mùi bì nè nạc cái chùi dương chẳng còn mấy đó nhóm cù lẹ bong tạch tàu nó ạc sao là mùi tì bì nâng đó đợi bê mô hạ chật nè mô hạ chật này dương cù lẹ đai nó nhận nhóm mô hạ này bài mà ta cài bằng vinh mình đang khó mình đang trời mình đang bôn mình đang bạp đó tập bê tô và mô hạ chất ni miên tràn chùm bô sát lô ca ná rung tràn sát lô ở cá tự chết đê rạch chàn nhận nhớ mớ đê rạch chàn và đá chết đang ở bốc mà đai viê đấy à cả môn nữ âm đá mà đai viê đấy sát cô thật cơ bây sát chai chụp màn tiê đấy nhận nhớ mớ đó tập bê thông tích láng à xa mạc thế chôn là mà đai viê nó chôn là ơ viê nó mà xô lắm khuyên đăng bốc nhẹ nhạc này bình nâng khám thêm sát chai khám nhẹ dạy dây bình nâng ngôi nếu đại chết đang bong đang bỏ này về áp tê bà tôi chết bong bỏ cát mau không tay mà đại mới có việc chết đang đại đời xa sát đây để cha nâng miên là thom mẹ sành nhà này prai máu thá
ca bị chà đạp đằng thua đằng khóc đằng trâu đằng bón đằng bạp đằng lót đằng là có đó mà nụ dương hai đằng sát đây là chà nó hiện nhóm khóc như tầm môi đi sở nhá cứ sống quà sở nhá ca sống quà ca sống quà ban tha chia mà nụ ca sống quà ban tha chia sát đây là chà đại xa mê sở nhá buôn đằng bầy mà nụ dương mê là hai đã sở nhá đôi khí nìa ăn hạt sinh nhai, manu có trơ cả hạt bò để phốp, sắt có trơ cả hạt bò để phốp. Cô chả ra sinh nhai, cá bắp rết tơ, cá trai tơ, đồ bò sắt lô, cứ miết đôi khnì. Tiếng sắt để cha nâng, manu. Cá mạ sinh nhai, cá trai óc trong cá mà côn đằng lại, manu có trơ cả, sắt có trơ cả. Có vận tải sắt để cha, ăn miết nửa thò mạ sinh nhai đi. Manu dưng miên chieng, manu dưng miên nửa thò mạ sinh nhai đi. Thầm mẹ sở nhắn đi bài mặt thầy cả trái rí bí chá rần nát thăng thái hạ bán là ơ trầm trừ. Bố thầm mà nô dương đừng ơ cả lai mòn ở nông lô cả sân để viết ní. Đời xa miên ca bí chá rần nát ní mà khá thầm mà nô. Hay bơ bà nô khá cả lai máu. Mình xóa là mai, mình xóa là bò, mình xóa là bò ôn vô. Nghe khá hiên vay mà đai, hiên vay ở bốc, hiên chê bà tích bà đá xa. Hiên tuật, hiên thẻ ở bốc mà đai. Nhật nhô mơ xô thà là ơ chiên sát đê để chán. Rư cơ ơn sát đê để chán. Anh đang viêm khâu thế bị ấy đi, cả lại anh la hiên vô vô trường được toát mai vô đại được tét cả pleang mai ở bốc nữa, rồi hậu tập bò đồng miệng la hiên còn ta mà đai nưng, nè lùi cắt sọ cô nưng nè, khơi cô đồng đi lùi một tập bóng ở cô cắt sọ dần, cô nưng kìm cắt cái tóc steel cái sọ cái về về cái đúng nè, hay prap cái mình hiện ảnh hiện cắt đấy ảnh cắt đấy, đặt được pe trong cào ấy. Cô nó định lộn về thế ngay mà đánh dựa tay cắt sợ đang ảo rồi. Cắt thật cắt nâng mến cắt ở vía hào đi. Cắt ở vía cái chiếc cái chói đó vía cắt luôn vía. Đó là bê phía nhạc làng cô nâng vía khăn à. Sợ anh tiêu xa xa ngóp. Mãi mà cắt sợ anh bê phát á. Dô ạ khoa ư mối tự á có mai chanh mồm. Đó là bê hào ý. Bốc mò bê chùm ca với tốt nổ mạng. Mơ là nhà cắt sợ nhau mà lấy chùm cắt co chanh nha. Ơ đừng tôn cho cuồng cực tâm mồm. Khoa là cắt sọ sọ cô nó hiện cắt cò mà đài. Nhưng ạ, đời xa xa miền thua. Bà miền thua vì hiện thua anh chăng nhận nhóm. À thuyền thua anh chăng tê mà nụ dương bê khát đời xa miền thua nâng. Ở đời bê chăng, vì mình khâu ấy bị sát đê để chan tê. Chăng bà nữ khăn ông thua bỏ ông xâm đài anh thẳng chá nhận nhóm bột bò để sát. Cà chia đê để chan á. Cà chia sát, cà chia mà nụ hai cuộc công cần trao cho rộng trao. Nói biên sật thiết chìa bút đôi bè tù miền bè thoa chìa spiên. Chứ là vật là sang xa. Bà chia đê để chan, thơ tiên mà đánh bán tục lô mò rà nà. Ất sơ tiên bùm miền thoa à. Khoa tiên à ha bọ lục lạp xa lục xay. Cà chia mà nụ nê chìa bôn bì xe chìa liếp thông cây. Công lệch sơ tiên spiên chá lòng phục trây. Xôm chóp nì xay nâng bà bút ở xa xa. Sở thiên nữ rẽ bà khoa với rẽ chùm bẹ tân hà. Bà khoa khăn tay bạch đầy mê ta. Bà khoa bánh nhá chọp. Bà khoa tất bà khoa bánh nhá chọp bầm nô cam sở mạng đồ mô tình yê. Chẳng này dây màu đời khlấy. Lẹ bây ní cứ lẹ tô xạ chất. Lẹ mô hạ chất. Nâng lẹ mô hạ chất. Nâng nhớ lẹ bây. Chốt ở đó bê phál bây. Nè phál bây bây nhận nhầm. Phải bây này bố cô tự lại bán thơ là ơ hát lực bây thơ bây lẹ bây. Phải bây nâng cứ bán này thái. Phải này ca bố bố thơ là bà mà đô nâng bán phải bây. Phải tìm mua nhật nhôm bà chìa bốt bó là sát nâng miên ca xa mạ kì khí nè. Ca rộp rôm xa mạ kì khí nè nâng thò nây mua nhật nhôm. Bố phải bây nâng rộp chạy chinh chì bì bà phê. Bì phân này. Phân này tìm mua nâng cứ miên ca rộp rôm xa mạ kì khí nè. Miền cao rụp rùm xa mà kì khí nè. Miền ca đại dưới nó bán sốc à. Nhưng bán sốc. Nhưng nhớ bán sốc nóng bán này tha sốc. Đại xa nó cao thường phương là ổ đó bao dương. Miền cao rụp rùm xa mà kì khí nè. Bởi bốt bóng xong năng mấy. Sốc khá sạch tiết ở xa mà kì xa mà tiết. Xa mà kì xa mà kì năng tạp báo sốc khảo. Cao rụp rùm xa mà kì khí nè. Đồng mến tụi bán nó sạch đầy sốc. Chẳng nhớ nhớ bán phó bây nâng. Chai sạch lành khí nè bóng bóng côn bà bôn bà đây. Xe bóng bà đây con cháu bà sạch nâng bán cao làng máu. Miền cao rụp rùm xa mà kì khí nè là ổn. Đó là bên miền cao rụp rùm xa mà kì khí nè là ổn. Hay tì bì nâng kì miền chật ngọc. Chật ngọc bóng bà lô xâm tay đám ếch nạch thê xân tê bà răng sọc khăn. Miền sạch đầy sốc đọt tây ná. Các ông bí ca sạch đầy sạch ngọc này tê. Sạch ngọc cái, sạch ngọc chất, sạch ngọc vị trà.
ngọc cái cây lên phơ phơ khóc rụp sắp bài giang ngọc chất chất nâng mân cất rụp sắp bài giang mân rồi vừa rồi đi ngọc về cha nâng còn lấy bồ bịa nhục nhung à khóc đất ở tây hơi cứ ngọc lò hơi nữa cứ bàn này thác chỉ nhẹ này căn dọc được thoát ở phổ phổ đây đó từ bê tì bay phơ tì bay cứ phương xoang nó phụ xoáng bàn này tha nhôm nhật bột bò để sát bàn nằm nghe thơ bôn thơ tiên và cọp đại bà nhà nâng miên bà nhà chè trẻ hơi bà chà nạp bà lọ bà xà ní phá bây phân này tì mùi đó là bê phá bây phân này tì bì nhôm nhật bột bò để sát khám chậm nay thôn thiên cụp sát bài giang này ca thơ bôn thơ tiên thơ của xà này ca lực bây giang này ca thơ bây giang này ca lạc bằng bây giang nâng phá tì mùi cả là màu chìm một nụ màu nhật nhóm bật bò sát đó chàng cao chìm nó thiệt ọt chàng cao đó đó là hốt ở nạc thì miền tổ sát nó mấy thả mấy cao chìm một nụ miền xây miền xa cao chìm tê và đá miền tiền miền thu đó là bê cao chìm cao tân là biết mấy cái lãnh sát tê chẳng kìm chàng tờ tê sẽ bắt một nụ miền xây miền xa sẽ bắt tê và đá miền tiền miền thu đó là bê sẽ bắt biết tê kìm tờ tê cả chết nàn ná vì chẳng mặc hàng chìm một đầu tiết bần tay trai chăm tham một đầu này bởi dương hiên tại cả chìm một đầu hay lịch luôn tách phim cả ná bà có chị ấy nhận nhóm à vang sở đáo ơi à vang sở đáo bài tập mách nhau mà chả đàm của bà cháu hồi hiên tập lịch luôn màn tích hiên tập phơ bạp màn tích lịch luôn xâm lạp kê xâm lạp chom bạp bà chì kè bốt phim rồi khó bà bốt sao về ông nam mô rồi có sao về đọc bà vong bà có chị tàu ơi à vang sà rào ơi đàm khá bà châu ơi em đang ca lượt gương một vinh đi đôi tê bà toát chân là những tê bà toát tay cho nhật nhớ mơ tê bà toát tăng bị ca lạc máu đai chết trang bà bốt đấy rồi được một phút lâu rồi đó là bê trong cái giống mấy đáy trời phản đấy thở được này sổ nè niềng chanh cha miền nạ vì cá bà cách bà khôi chung phố bà bốt chê mà chắc trong cái trời phản đấy sổ bà bát sập bà bốt bây đà khám mệt bà ông dây phía xa chạp vô thằng ừ khám mệt bà ừ phong nè ớt cổ rút bà hát nè nhận nhóm ớt cổ rút bà hát kê chê bà kê phương tục bà kê bà sắp bà giang kê bật khuya con bật ấy bà giang tì bằng phốt bà phốt thả nè mà hai đấy ta mình ta mừng cửa bà phốt nâng ta mừng cửa ta tha cốt nâng mừng cửa đúc mừng chư nâng bần bần ngay thế nâng phán đầy sâu bà nghe nói là anh chư anh lang lơ bà sắp đập bì cho anh mà chẳng mơ bà sâu đám nà vì ớt cháy chư sao đó đập bê đò ngay thì bần bần liên mạch ở nhân nhũng ta chỉ xe chmô cạt câu nâng nà này áo mơ mà anh bầm ra đang viên đang tại áo mới chặt bò cho bò lá đó đấy là cho một con bắp đó đây liên phan đây với thương ba bạc cam nên chưa ăn pết lập tới tự bạt đam của ba cho bạt non thì dạ miền nục non thì dạ miền nục nên cứ bật tu chỉ môi nên bật đeo palamada thế đây nhé bật tu bật niêng ở palamada thế đây này mình đeo mô khe bò nè ai bao đầm bao mình chưa cùng vô chưa được chạy bà đầm bà nâng việc sạc bê mình toàn thơ tô kê tế cùng dô thân nam bước tờ rôi bà thai bê lơ nà nằm dạc bà sọ nâng ọt chay sạc đạp tế nhật nhóm anh bà ông sạc đạp chả mơ miên cam mà nằm thơ bạp anh bà bật mê thơ thơm bà nèo bà mà thơ đây phìm cà ná chanh bì cót nâng phìm phàn đầy sâu vập bạc toàn cái này bà khá lào vậy phọc chẳng bơ nè dạy đạp bà ban sạc mắt mà nô nâng chay thơ bốt ở nâng mấy đi bàn tay cây lô bàn sập mặt mà nó không nâng hao ấy lấy thợ bòn thợ tiền nó bà con chụp tàu vai nó nhóm nó rướng tì môi sập mặt mà nó nhiệt nhóm bà sập ho tì môi đại nhóm nhiệt cầm thợ bòn thợ tiền nó cứ ho bán ở cả chìm mà nó đó là bê ho tì pì này ca khất cầm răng răng thợ bòn nữa miền nơi tê và thoa hệ ở đây ao tập bạc ca mạc bạc ca khai bạc mình hiên bập bập thợ đồng bờ bạc cả làng máu thưa ơi mà nó cắt nó tê vào lỗ tê vào thoát cả cả tê vào lỗ cứ tê vào đà nữa cứ sập tê vào đà đó là pê nhiệt nhôm miên sập bát mà nó đi lò hơi miên sập bát tê vào đà hơi nhiệt nhôm sập xong bôn ba là mây tràn ba sập đập thoát là có pê sập ma sam put ong nà mùi rồi cơ ban chỉ sao về là ba put ong nà mùi ban sập đập thoát là ba ong tới ban sập đập thoát bập liếm rồi loa luôn chân chả phô bàn là tiền bàn mở nước ban sao là tiền một chút đấy chẳng phải bày nên tìm mỗi cứ nhiều nhất ban sao bắt một nô ban sao bắt tê và đá ban sao bắt là tiền đấy cứ chia ca là khơi
nơi cả lực bay thơ bay lẻ bay phò bay bọn nó đạp bàn nó nhôm chẳng ạ à. Đạp bàn nó thơ má sẵn khai thả khlấy người năng ớt khlấy điên xài sạc bà bùa tì bàn thôi à lâu cứ chùm bàn bò dẫn nhôm bàn năng sẵn khai này mà vinh lực bay lực đọc con bà bốt con bà thoa con bà xong đó là bê thơ bay thơ tiên thơ sát thơ chùm bàn bê ta phê bà nìa lẹ bay lẹ sơ là mù tô phê ở lô phê tô sát mô hạ đó là bê phà bay chạy trên chụp bì phân này phân này tìa mùi bàn dịch đầy sốc mẹ ca xa mà kì kìa phân này tìa bì bàn ca sốc ngọc phân này tìa tìa bay bàn dịch đầy phân xoang đó là bê phân này tìa bì này phà tiếng bay tìa mùi bàn sẵn bạc mà nụ tìa bì bàn sẵn bạc tê và đá tìa bay bàn sẵn bạc nập biên ấy cho nhóm nhất rây bà bà chìa bốt bò để sát khăm nam khuyên chùm này thôn thiên này ca thơ bôn tẹ kể nà nô bà tiên nâng ạ bàn phà bạc mạch bàn phò bài mấy chữ bàn phò bì bà phê tì mùi bàn bôn cổ xa chùm buộc luôn ai nha nhóm bàn bôn cổ xa chùm buộc luôn ai nhóm nhìn nâng bàn dịch đây sốc bàn dịch đây chùm ra ơn rồi tù tiền miền bán cà càng về cùng chơi chùm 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 cồng rù xà đòi xa ạ nộp hiếp này bôn này nhóm nhìn bàn thơ nâng bàn phò luôn ai đó là nhìn nhóm bàn phò chùm buộc luôn ai chừng hát nhìn nhóm bàn thơ bôn thơ cổ xa ní ở tư chút chùm buộc miệt đà bày đà miệt đà bậy đà bậc bậc ca đây chôn rồi bao nhiêu nóng ạ à. Cứ dân ở tư bôn đà anh ấy bỏng lô xâm đài thái chỉ tiết khả nà nộp bà tiền đó là bê tiết khả nà nộp bà tiền nóng ta thơ bài mạch tư đà trâm trâu tam bốt đề ca đó bà bốt chê mà chá bỏng xâm đài thái tì mùi con chai bỏ sấy trâu tay chô màu thơ bốt được luôn anh cho mà thơ bốt được luôn anh bàn này thái cho màu thơ mạc sơ ca bỏ tân át rai xa ma tiền sơ sắp sáng chim ran bred phật sắp sắp sáng sắp nắp bật thoát tết nắp vê phật ta hai bật kim sáng chong gạt thuê ở tư phát tiên nắp mà nít hai nhóm cho mặt vô luôn ai hai ở tư phát tiên được luôn ai gom bung lô gà cha bê gom bung nắp mặt cho rôm bê lạc quát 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 mặt đặc nom yêu tê ở yêu thơ nắm mặt saka bát nát trai ở tư phát tiên quát đặc nom yêu này hai bây giờ mặt mặt thơ tam quát tết bọn nắp mặt đỏ bọc quát sạp tê chân cứ tì mũi con chát nam khnê cho mà thơ luôn ai ở tư phá thể luôn ai tì bì nhôm nhật bốt bò để sát thơ tam giới bảo cô nạc miền xa lờ miền bà bì khó xong ông xa mà nê ổ ba xa ổ ba xa ca lô cả cha nạc ca mạc ca đại mà chui rịp trăm ca mì thị bôn rồi bò nhật nhôm nâng cửa đau ít ao được có chuyện nạc miền xa lờ sát bò sát xa lờ pram cơ đây sát bẩm bay cơ đây sát đập cơ đây chuyện nạc miền xa lờ bò sát thơ tứ ban chỉ ông tì bì bố tháp bà dơ thơ tam giới bảo cô nạc miền xa lờ bộ cô nẹ sắm nâng trăm từ tu trệ ở bồn rồi bao giờ chị ăn thì bấy nó tẹt cái này ghé sắm bận sắm tu à tập nào à một tiền nè bộ cô nẹ sắm trăm từ tu trệ ở phò bồn rồi bao con trai pro say để nằm kia chậm nay thôn thiên ni từ áo của đào ngày nay con trai ạ miệt đa bảy đa bắp bắp ca đây chôn nè trăm từ tu phò bồn rồi bao con trai pro say nhiệt phà sắm ăn kháng cao bà tô chị ai sắm mà háo của kem đam click con này na na ai kịp ban thơ bồn tẹt cái na nó bật tiền để môn bơ sao mau xem ma tiên sơ chấm ban bèo bơ sập nai bơ thọ tê sa tu phò ta han chăng bôn tèng lai để kê khăm chấm nai thôn thiên tèng cẩm lang cai tèng cẩm lang chất tèng cẩm lang bạch nha chất chai rìp trăm nông vị tì bôn nông miên bạch giàu như nè chăng à tham ái anh tu tre o phò bôn đồ bò côn chào nương chăng ta đã bê co tu phò bôn nương à bôn tèng kê na nô bơ tiên sầm ra chỉ ăn tị bầy pro ấy pro ta ăn tèng bầy đồ bò tèng kê na nô bơ tiên mà khoa ăn nam môi cơ mà nè bà con trai mau ăn mau thơ bon thơ tiên tê bưng nhau mà cha bưng nhẹ nhiệt thao sầm lan cái mau khuôn ai ăn chay mà thơ bon tê nó ở bàn phò tê hay tì pi bà con trai pro say thơ đai bàn tay thơ mình trâu trâu tam bà con nhẹ miền sơ nó phò còn bàn này đó là pê tì bấy bà sân chia ở bốc mà đai cơm nhiệt rồi bao dương mình ban từ tu trệ o phò bon rồi bao dương tê nó còn bàn phò đã quạt đi việc to tại dương mà thưa bon luôn anh hỏi thưa tại địa bậc cô nẹ miền sơn hỏi trăm bậc cô đã slap miệt đà bị đà bậc ca đây cho là bao dương trăm từ tu trệ o phò bon rồi bao dương phong anh nó bon tẹt khi nào nó bật tiếng bậc có chỉ ban đó bậc cô đã slap hai bậc đã sầm nó mồ tình làm ơn nhung mình ơi đào mà mau đây ở cao mà mau
អាត្មាថាតែទេសនាមកហ្នឹងមកដល់ប្រមាណទេឥឡូវបានត្រឹមពុទ្ធនេនៈផ្ដាំពុទ្ធនិយទើសជូនចំពោះលោកតាឧបាសកខឹមម៉ិចដែលគាត់បានទទួលមរណភាពទៅព្រមទាំងញាតិទាំងអស់ដែលបានលាចាកលោកនេះទៅហើយចាំទទួលត្រេកអរផលលានិសងរបស់កូនចៅប្រុសស្រីបានសោយសុខក្នុងសុគតិភពជាភ័យយោភាពតរៀងទៅជូនបុណ្យកុសលចំពោះលោកអាចារ្យគណៈកម្មការយាយតាប្រុសស្រីដែលបានស្ដាប់ពធធម៌ទេសនាក្រុមគ្រូសាម្ចាស់ដើមទានប្រធានដើមបុណ្យទាំងអស់សូមបានសំប្រកបទៅនឹងសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនជួយប្រទះនៅពុទ្
tê và đá ọ cha bệnh nập biên của mấy kinh kiện lai sở mạng nô mô tử ni ạ giang thơ mà tê sản nà rì ca sản đai nơi bật thọ tê sản nà sạc mặt ta sản nà mất nất tê tá bình chọc tay bật này ánh ế văng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.